Umur kita di dunia ini, kata Rasulullah SAW, baina sittin ila sab'in, antara 60 sampai 70 tahun saja. Kalaulah yang menjadi tolak ukurnya umur Rasulullah, maka umur kita 63 tahun. Jika 1 tahun ada 365 hari, dikali dengan 63 tahun, berarti kita hidup di dunia ini 22.995 hari. Bayangkan, ini waktu atau umur sangat pendek sekali. Ini belum dipotong dengan tidur kita, belum dipotong dengan aktivitas-aktivitas yang kurang bermanfaat lainnya. Dan hidup di dunia ini bukan untuk biasa-biasa saja atau bersantai. Karena Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita dalam Al-Qur'an dengan kalimat wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, bersegeralah menuju ampunan Tuhanmu. Dan dalam ayat lainnya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan fafirru ilallah, berlarilah untuk taat kepada Allah. Dan dalam ayat lainnya yang sering kita baca, bahkan sering kita dengar, fa idza faragta fansab, ketika kita telah menyelesaikan ibadah, ketika kita telah menyelesaikan aktivitas, maka bersegeralah untuk mengisi atau mencari ibadah atau aktivitas lainnya. Maknanya hidup di dunia ini bukan untuk bersantai-santai, bukan juga untuk menjadi yang biasa-biasa saja, tetapi hidup di dunia ini untuk bersegera, berlari cepat, mencari bekal sebaik-baik dan sebanyak-banyaknya. Karena sebaik-baik bekal di dunia ini adalah taat dan takwa kepada Allah Subhanahu